Buk mi cɔal i̱ Samuɛl in rɛwdɛ. Ciökä 1. Li̱eŋ Dee-bid kɛ lia̱a̱ Thɔl. Kɛ kɔɔliɛ Thɔl, cu Dee-bid luny jɔw juc ji̱ Amalɛk. Kä cuɛ te kä Dhiklak kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Kɛ diɔ̱k ni̱ni, nɛnɛ, cu raan ben wi̱c Thɔl kɛ bieyni ti cɛ rɛ̈t, kä ci wi̱cdɛ thia̱a̱ŋ kɛ tuäk. Kä mëë cɛ ben kä Dee-bid, cuɛ rɔ guɔ̱ŋ luthä nhiamdɛ. Kä cu Dee-bid ɛ thiec i̱, "Kä bi̱i̱ni ɣä?" Kä cuɛ loc i̱, "Baarä rɔ wi̱c ji̱ I-thɛ-rɛl." Kä cu Dee-bid ɛ jiök, "Kä ɛŋu mi ci tuɔɔk? Lär jɛ ɣä." Kä cuɛ loc i̱, "Ci naath rɔ bar ko̱r, kä ca nɛy ti ŋuan näk. Amäni Thɔɔl kɛnɛ gatdɛ ni Jɔnathan ca kɛ näk bä." Kä cu Dee-bid ɛ jiök i̱, "Ŋäci jɛ di Thɔɔl kɛnɛ gatdɛ ni Jɔnathan ca kɛ näk?" Kä cu ŋuɛ̈t in lär jɛ ruac ɛ jiök i̱, "Cɛ tuɔɔk, cä wä pääm Gilboa. Cuɛ Thɔɔl nɛn ni rɔ nhiɛɛr kɛ mutdɛ. Kä ci thurɔmbiɛli ji̱ tɛ̈ɛ̈r kɛnɛ jiɔ̱ŋ ko̱ri ku thuŋ cop kɛ jɛ. Kä min cɛ jɔkdɛ liɛc, cuɛ ɣä nɛn. Kä cuɛ ɣä cɔl. Kä cuɛ loc i̱ ɣä nɛn. Kä cuɛ ɣä thiec i̱, 'Ɛ ji̱n ŋa?' Kä cuɛ loc i̱, 'Ɛ ɣän raan Amalɛk.' Kä cuɛ ɣä jiök i̱, 'Ber wanɛ mɛ, kä näk ɣä. Ɣän ta̱a̱ kɛ buɔ̱r mi di̱i̱t, kä cä thia̱k kɛ lia̱a̱.' Kä cuɛ ben kutdɛ, kä cuɛ näk, kɛ ɣöö cä ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bi tëk min cɛ tɛɛth. Kä cuɛ kum kuäärä ka̱n wi̱i̱dɛ kɛnɛ thiaw in te tetdä. Kä cuɛ kɛ nööŋ kuäärä ɛn wanɛ mɛ." Kä cu Dee-bid bieyni kɛ rɛ̈t kɛ pa̱a̱r. Kä cu nɛy diaal tin te kɛɛl kɛ jɛ bieyni kɛ rɛ̈t bä päärkɛ. Cukɛ pa̱a̱r, kä cukɛ wëë, kä ken kɛ mi̱th amäni thiaŋ, kɛ kui̱ Thɔɔl kɛnɛ gatdɛ ni Jɔnathan, kɛ kui̱ nɛɛni Kuɔth Nhial, kɛ kui̱ ji̱ I-thɛ-rɛl, kɛ ɣöö ca kɛ näk ko̱r. Kä cu Dee-bid ŋuɛ̈t in lär jɛ ruac thiec i̱, "Bi̱i̱ni kä?" Kä cuɛ loc i̱, "Ɛ ɣän raan Amalɛk mi cieŋ rɛy wecdun." Kä cu Dee-bid jiök i̱, "Ɛŋu keni dualɔ kɛ näk kuäär mi ca kuany ɛ Kuoth Nhial ɔ?" Kä cu Dee-bid ŋuɛ̈t kɛl cɔl kä cuɛ jɛ jiök i̱, "Wä näk ɣä." Kä cuɛ jɛ näk. Kä cu Dee-bid jiök i̱, "Ɛ riɛmdu te ni wi̱i̱du, kɛ ɣöö ci rɔ lɛt ni kärɔa kɛ thokdu wi̱i̱ i̱, 'Cä kuäär in ci Kuoth Nhial ɛ kuany näk.'" Pa̱a̱r Dee-bid kɛ Thɔɔl kɛnɛ Jɔnathan. Kä cu Dee-bid diit päärä ti lɛt kui̱ Thɔɔl kɛnɛ Jɔnathan gatdɛ. Kä cuɛ wee ba diit päärä nɛmɛ ŋi̱i̱cni ji̱ Juda. Kä nɛnɛ, cuɛ gɔ̱a̱r rɛy buɔk Yacar, wee i̱, "Wi̱i̱ pa̱a̱m I-thɛ-rɛl ci bööth kɔ̱liw thi̱n ce̱tkɛ muc, ci wäth köörä teth. Cuɔrɛ jɛ lɛt kä Gɛth, kä a ci wä raar duɔ̱pni kä Akɛlɔn, kɛ ɣöö ci nyier nɛɛni ti ka̱n cuɛl lo̱ckiɛn dhil gɔaa. Kä ji̱n päm Gilboa, ci malɛ thil nhial kiɛ thäc, kä bɛ thil mi do̱ny thi̱n, kɛ ɣöö ɛn wi̱ni ka̱n ko̱t wäthä luɔ̱th, ka̱n ko̱t Thɔɔl yi̱i̱r kɛ liëëth, kä bär Jɔnathan cɛ näk, kä thɛɛp Thɔɔl kenɛ luny jɔw baaŋ, kä riɛm nɛɛni tin ca näk kɛnɛ thio̱o̱l wäthni köör. Thɔɔl kɛnɛ Jɔnathan nhɔakɛ kɛ ji̱ I-thɛ-rɛl tekɛ kɛɛl teekä, kä ken lia̱a̱kɛ da̱a̱k, puɔl ni kɛn kɛ cuɔɔr, kä bum ni kɛn kɛ lony. Kä yɛn nyier I-thɛ-rɛl, pa̱a̱rɛ Thɔɔl mëë kum yɛ kɛ bieyni ti di̱t kökdiɛn, kä yɛ moc kɛ da̱a̱p kɛnɛ pääm ti läŋ. Ci wäth köörä teth, Däär köör cärkɛ muc. Jonathan cɛ li̱w wi̱i̱ pa̱a̱m. Ɣän tiɛmɛ ji̱ Jonathan dämaar, kɛ gɔɔydu kɛ ɣä, kɛ nhökdu min di̱i̱t kɛ ɣä. Cuɛ leny ni nhök ciëk. Ci wäth köör a teth. Ci yio̱w köör cu thil luɔt.